rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tsoom phooj cov ywg sawv daws na. Hnub no kuv yuav coj nej tuaj ncig saib lub qub zog ntawm no na. Peb tuaj yos hav zoov txog lub qub zog ntawm no, kuv yuav muab yees rau peb sawv daws tau saib na. Lub qub zog ntawm no muaj lub npe hu ua hais tias qub zog Hav Nkaj Nws no na. Nej cov niam cov txiv cov laus uas nyob rau lub zos ntawm no, thaum uas nej hnov txog lub zos hais tias yog qub zog Hav Nkaj no tej zaum nej yuav paub zoo yom. Kuv yuav muab yees rau peb sawv daws tau saib, seb nej thaum uas nej tau pom lawm nej puas yuav nco qab txog nej tej qub teb qub chaw lawm na. Nej tej ncej tsev ces tseem nyob li no na, cov niam cov txiv, tej cov pog cov yawg sawv daws na. Nej tej ncej tsev kuj tseem nyob, tej ncej qhov cos los yeej tseem nyob na. Kuv yuav mus yees rau nej saib puag saum tiaj saum no na. No hais tias saum no thaum ub nej muaj ib lub tsev kawm los yog hoob hias nyob rau saum no na. Tab sis kuv kuj tsis paub tias nyob rau thaj tsam twg thiab na. Yog li ntawd kuv yuav coj peb tuaj saib nyob rau ib thaj tsam ntawm uas kuv thaij ntawm no ces yog ntawm uas ntxim yuav yog ntawm nej lub hoob hias los yog nej lub tsev kawm ntawv thaum ub uas nej kawm kawm ntawv na. Ib thaj tsam ntawm no nyob rau ntawm uas lub tw roob tiaj tiaj puag tom no ces yog uas tom qhov ploj ntais tod na, ces yog ntsia ntsoov rau puag nram qub zog Hav Nkaj Taib. Yuav coj peb mus saib rau puag tom saib zoo li cas na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nej tsoom niam tsoom txiv sawv daws yog thaum nej tau pom lub qub zog no lawm tej zaum nej kuj yuav ras txog thiab yom, tias nej tej qub teb qub chaw zoo li cas lawm. Ntawm no yog ib lub qub zog uas loj kawg nkaus thaum peb cov niam txiv tib neeg tsav Hmoob los yog tsoom niam tsoom txiv sawv daws nyob coob kawg nkaus rau lub zos no na. Saum no yog nej cov txiv lws zoov tab tom txiv daj vog na, txiv lws zoov tseem daj vog xwb. Muaj peb tsob tsis txi, tab sis muaj peb tsob yeej tseem txi ncw kawg thiab na. Es kuv yuav coj peb mus saib rau puag tom saib zoo li cas. Puag pem no mas noog dab laug quaj zom zaws xwb, noog dab laug thiab puj daus. Ntawm tej no na, tej no yog nej tej tais tej diav tej hub tej lauj kaub tej thaum ub tseem pom qho lub nyuag nyob sib nrhav hauv nej tej quas vaj quas tsev no na. Ntev kawg nkaus los lawm tej no, tab sis tseem muaj xim muaj paj zoo nkauj li no na. Raws li hnov tej laus tham xwb ces lub qub zog ntawm no tseem hlob kuv na, ces nws yuav kwv yees tias yuav muaj li thaj tsam li uas 30 tawm xyoo rau 40 xyoo 50 xyoo tej ntawd lawm lub qub zog no. Ntev kawg nkaus los na, kuv coj peb mus saib rau puag tom qhov chaw uas ntsia ntsoov mus rau puag nram qub zog Nkaj Taib na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Noog dab laug mas quaj zom zaws xwb, kho siab kawg nkaus li nyob pem no. Pem no ces toj siab tiag tiag, muaj hav zaws kom mas poob dab rwb ruv puag pem tej no, pem tej no ces hav ntoo zaws kom xwb na. Ntawm no yog ib thaj tsam nej cov txiv lws zoov, puas tseem yuav muaj cov uas niam cov txiv uas ib txwm nyob rau lub qub zog no lawm. Thaij rau nej tau saib seb nej ho puas yuav nco txog thaum nej nyob rau lub qub zog Hav Nkaj Nws no na. Ntawm no yog ib lub qub zog Hmoob thaum ub uas loj kawg nkaus, muaj peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau no yam coob kawg nkaus na. Nej tej ncej tsev ncej qhov txos los puav leej tseem nyob tag huv si. Cov uas nej xuas ncej ntshauv zoo zoo ces yeej tseem nyob na. Ho ntoo uas cov ntoo uas tuaj rau nej lub qub zog cov hav zaws kom no ces loj npaum li no lawm na. Hauv paus ntoo ces twb dav li no lawm, ob dos ntau na. Hauv ntoo loj kawg nkaus li lawm. Twb ciaj ua hav zoov tag li lawm, tam sim no ces Hmoob ho kuj tuaj muab luaj ua ib co tshav tsiaj rau tsiaj nyob. Kuv coj peb mus saib rau puag tom qhov uas ntsia ntsoov rau puag nram qub zog Hav Nkaj Taib na. Ib thaj tsam ntawm no mas tej zaum yuav yog ntawm uas nej lub hoo hias no yog nej lub tsev kawm ntawv na. Tab sis mas kuv kuj tsis paub kiag tias nyob rau thaj tsam twg, tiam sis mas kuj hnov cov laus tias yog nyob kiag rau saum roob ntawm qhov tiaj ntawm no ntag no. Kuv kuj tsis paub tias yog qhov twg thiab na, ces yees tsis tau kiag qhov chaw rau nej saib, ces tsuas piav li no rau nej xwb. Ntawm no yog ib lub qua tsev na. Lub tsev no mas kuj yog ib lub tsev uas loj tsis tsawg thiab. Tsis tau a. Kuj yog ib lub qua tsev loj tsis tsawg thiab, ntxim yog thaj tsam li rau, khub plaub los khub tsib tej ntawd thiab na. Ncej tseem nyob na, ncej tseem nyob tab sis ua tsev qis qis li no xwb, txij taub hau li no xwb na. Tab tom txij nkaus taub hau xwb. Tej ncej tseem nyob na, lub tsev no tseem nyob. Yog tsib tug ncej nkaus, ib tug nyob tom no ces rau zaum lawv muab hlawv kub hnyiab xwb na. Muab hlawv kub hnyiab ces kuj vau rau qhov no lawm tiam sis kuj tseem nyob thiab. Ncej tsev tseem nyob pawg lug li no na, tseem nyob txhua tus kiag los yog na. Tej ncej tsev kuj tseem nyob, ncej txaj los kuj tseem nyob. Ntawm no cov ncej txaj tseem nyob li no thiab na. Ntev kawg nkaus plaub tsib caug xyoo no tab sis mas tej ncej tsev no yeej tseem nyob nplawg ntias li no na. Tam sim no kuv tuaj txog kiag rau pem tom tw roob no lawm. Nyob qhov no ces kuj ho tsis pom puag nram qub zos Hav Nkaj Taib thiab na. Tab sis mas yuav yog rau puag nram no ncaj kiag nram lub roob nram no na. Lub qub zos Hav Nkaj Taib ces yog nyob kiag nram lub taw roob ntsuab uas nram no na, nyob rau hauv no lawm. Ces tej ntoo no lawv kuj ntov tsis tau ces tseem nyob no ces ntis ces tsis pom na, tiam sis mas yeej paub hais tias yog nyob rau cheeb tsam nram no lawm. Hauv no ces laub lug rau puag hauv lawm xwb na. No tias thaum ub mas cov laus mas tuaj kawm ntawv deb kawg nkaus li no, tuaj puag nram lub qub zos Hav Nkaj Taib nram no tuaj. Lawv noj tshais tag ces lawv mam li tuaj kawm ntawv rau puag pem lub qub zos Hav Nkaj Niam no no na. Lawv mam li tuaj kawm ntawv rau puag pem lub qub zos Hav Nkaj Niam pem no. Ib lub zos uas nyob tau suav suav yaj kho kho siab tas siab nrho li. Kuj tsis paub tias yog muaj teeb meem dab tsi los yog ua cas cov niam cov txiv sawv daws kuj nyob tsis tau rau lub zos no lawv ho khiav tag lawm thiab. Tiam sis mas nyob rau txheej ntawd mas tej zaum yuav yog muaj kev tsov kev rog loj heev ntshe nyob tsis tau es lawv khiav tas lawm xwb. Ces zaum no ces ciaj hav ntoo no tag lawm na, ciaj hav ntoo zaws kom tag li lawm. Nyob rau ntawm no tuaj cua ntxiag xwb na, ntsia ntsoov rau puag tim roob Phu Khav Thab, tig rov qab tuaj mus rau sab puag nram qub zog Naj Yuam na. Nyob rau sab tom no ces yog puag tom qub zog Xaus Phuam, los mus rau sab ntawm uas qub zog qhov do do rau puag tid ces yog puag pem uas qub zog Xam Leej na. Kuv yuav coj peb los mus saib rau puag nram pas dej tauv uas yog nram qub zog Naj Yuam thiab, ho zoo li cas thiab na. Puag nram no yog puag nram uas qub zog Naj Yuam na, tsoom niam tsoom txiv los mus rau tsoom phooj cov ywg sawv daws. Puag nram no na, lub qub zog Naj Yuam no lawv twb muab neeg tshem tag lawm. Lawv toov dej ces lawv muab neeg tshem tag thiab na. Tab sis mas cov niam txiv kwv tij neej tsa uas cov uas khiav mus nyob ze ces lawv kuj rov qab tuaj ua teb rau puag nram tej ntug dej nram no, thiab cov uas zos nyob ze rau ntawm no ces kuj tseem tuaj ua teb rau ntawm tej no thiab na. Zoo nkauj tiag tiag, ib lub zos no yog lub zos uas suam yaj tiag tiag na. Tam sim no kuv los txog rau puag nram no lawv muaj ib qho chaw nram no ntov tau suam yaj kawg nkaus li na. Kuv yuav coj peb los saib lub qub zog Hav Nkaj Taib na. Lub qub zog Hav Nkaj Taib ces yog lub puag nram no, lub uas lawv muab luaj ua qha no yog luaj tseb nyom rau puag nram no na, ntsuab ntsuab nram no. Lawv tseem tuaj ua tau ib daim teb qhiav dub ntau kawg nkaus. Daim liab ploog nram no yog teb qhiav dub na. Thaj tsam li 1 hais taj tawm mus rau 2 hais taj ntawd ua ntau kawg nkaus. Ntsia mas ntxim yog qhiav dub lawm ntag na cov nram no. Ces nyob rau ob lub qub zog no uas yog qub zog Hav Nkaj Niam thiab qub zog Hav Nkaj Taib no lawv kuj muab ua tshav tsiaj los yog tshav nyuj tshav twm no tag lawm thiab. Tab sis mas kuv yuav muab yees rau cov niam cov txiv los yog cov pog cov yawg sawv daws tau saib, cov nej ib txwm nyob rau lub zos no. Cov laus uas thaum khiav ntawm no mus es twb muaj hnub nyoog muaj poj niam me nyuam lawm ces tej zaum kuj ho yuav tsis nrog peb nyob lawm thiab. Tab sis mas cov uas thaum nyuam qhuav mus ntawd es yog tub hluas los yog me nyuam yaus mas tej zaum nej yeej tseem nco tau, thiab tej zaum kuj yuav muaj tus puav uas tseem nrog peb nyob thiab na. Es kuv yuav muab yees rau peb sawv daws tau saib cim cia es thaum twg leej twg ho xav saib txog qub zej qub zog uas yog tus ib txwm nyob rau ntawm no no ces ho mus tshawb tau coj los saib na. Ntawm no yog lub qub zog Hav Nkaj, Hnov tias thaum ub cov laus tuaj puag nram no tuaj kawm ntawv no, noj tshais tag lawm mam tuaj no na, tab sis mas deb tag npaum li no, thaum ntawd mas mus kev hav zoov hav tsuag xwb mas yeej deb kawg nkaus li. Tab sis mas lawv kuj tseem tuaj rov qab tau thiab no na. Ces kuj tsis paub tias tuaj qhov twg, tab sis mas lawv txoj kev ces yog lawv tuaj ntawm lub laj ntawm no tuaj no na. Taug lub laj ntawm no tuaj ces lawv mam li tuaj tshwm rau sab puag tom no, tom tus kwj ha tom no no, tab sis kuj tsis paub kiag tias txoj ncauj ke yog qhov twg li, tsuas hnov cov laus hais li ntawd xwb na. Suam yaj tiag tiag ib tsoom phooj ywg sawv daws. Cov niam cov txiv uas nyob rau lub zej lub zog ntawm no, ho tias xav pom tej qub teb qub chaw uas yus ib txwm nyob thiab yug yus thiab no los ho tuaj saib rau hauv no na. Es kuv yuav muab yees li no rau peb sawv daws tau pom tau saib ua ke na ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Ntawm no na, yog nej tej tais tej diav tej lauj kaub tej phiab tseem nyob li no na. Tseem pom pawg pes lug. Tej ncej tsev los yeej tseem nyob nplawg ntias, tsuas yog tias lawv muab hlawv es kub hnyiab qhov me ntsis tus puav vau na. Peb tuaj ob peb leeg tuaj laij hav zoov txog ntawm no ces peb tuaj thaij nej lub qub zog rau nej tau saib na. Ntawm no ib tsob ntoo txwj ntoo laus uas thaum ub yeej nyob rau lub qub zog no na, nej pom seb nej nco qab puas tau na. Ib lub hauv paus ntoo loj tseem nyob rau no, tseem sawv rau hauv plawv zos no na. Lub hnyiab ntau yuav nyob ib theeb tsam tiaj ntawm no ntag. Es kuv tsuas coj peb los saib txog txij li no xwb na. Vam thiab cia siab tias nej tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, cov uas tau pom txog thiab cov ho hais tias ib txwm nyob rau lub zos ntawm no, thaum nej tau saib tag lawm thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es kuv tsuas los ntsib nej sawv daws li no xwb, peb mam li los sib ntsib nyob rau lwm zaus na.